Hangi tongnai bagai kami amchayo tongnai bolong bisingni kami rogo tongnai te pasalok rongni bagai belekina jingjal engkha hanyo hai Choprojagwi kha bolongni Mayung Kwthwng bai te lemra forest office range haban nokbai khobjak Sri Ramkhora ADC village jumia kamini Khungtham no khungo Mayung Kwthwng Choprojagwi bebhak sabai klangi thangbakya nok hok Choprojagwi dewal bajak tin kichikjak maikha bebangna arijak rondok arijak obahna mangpli khasai phekya kini kokthamawo nok nukhung Choprojagwi rok engkha Moni Deburma, Solen Deburma, tei Molendro Deburma, Khungtham nok tabuk sabai khurobjak, dewal kakjak tin kijikjak, marung makha arijak, tongna nok kori engjak, naini bidi kin mangpliwo. Alangkai onumane tini honi satta somoyo mayung phai achungsa phai जों কোনো সাতলা যে মালিয়া মাই জনকপা চলে 20 টা ওয়াস বাই দ্রপছে এরপরে achungsa phai mayung chi nok huk sabai gang thambai kada Naroni je no huk sebaijang mani mana tamo khoti thangana. Tawani kai ko nok kotor baikya nok gandi baikya mai thanga mai price 10 moni jaga mai khoti inka mai rum mia sire suman sokti family salo ya suman mabo 50 kg re suman mama sai langwa ke mai tang mamu songjana jaga kare mai rum kare tak tam hoi tongani boro chanan boro thonani tang nok huk kare apulang sorkan thani ke sahaja manan musung Nini simida sebaijaka na tai oina ni borok sebaijaka. Ani kumu joni nok ni bong nok khumi bo sebaijaka. Gana nara busuk jamai total koita nok sebaijaka. Koita nok sebaijaka jotai. Koita nok khai to pasta no to nok. Pasta moton. Basa jandala saka doa saka bera saka hatina rak saka mairak langa thali rok sabai khana. Ngang ge tabuk nonara je mayang phaimani jagola naima thanga ba fresh rok phada phakya. Forest rokai phakya borok nok soi baya ko bai phakya ta. Nang mo bol khobjak. Yang mongya kami bolok. No para no mongkhe. Siram khara jumya koloni 2 nong ward. Nin mong. Ani mong Sukramani Deburma. Khogi ko jotono sabai kalang hata. Tam sebaijaka. Nongni mano iko team rok sabai kya phagro bakya jotono Kosoi rok sebaijak no. kosoi rok nini thali rok iko mairu no hati rok joto lambe khata noso khabi kata. Bisirongni khoti rok khana. Khoti inga phano nok bai aku mai khato 40,000 rok nile khoti ingkhana. Ngai nang tabu tam rok ko kasar namo sung. Abono je tabu bortoman sarkar tomeno sing koksaro sino suba sudan nang thunni. Daran mongke. Ani mungkai Solen Deburma. Janla rok nok rok joton subai klang thamekya poni sata phai. Tini honi satawa. Tam khoti khanang mani. Thalik engkha nok engkha makhar ka tongang ga kroi sangta boro tongnai Je ni nok khoti mani busron khoti khana. 50-60,000 engkha. Apun mayang phaimani jaglo nang naro forest rok phai nakim na khabike. Last basa phai borok. Saphai na. Laso phagya diba phagya. Nok tai wa talo nok sai margya. Saka te hano phai thui to phagya. Ngka ba te so horop o ma na hai ma bedu ka phai phagwa. Ngka ba bakhe ma khalo hokte sa. Mairu maisa jotono bohoi sa sai lam kha. Mungsamono khirkha. Na mai simasia aptui si obosa. Nang naro ngai totally busrok nok sebaijak khana. Totally nok toi ko Khungtham Khungbrei khungbre hengkala kata mo no kotor bai mo gandro bai khai Ngai narok tabuk tamanai mane wo je ajak nang khoti mani boma herok ko kasar namo sung. abono chini Khoti mani gai sungai iko sarkari thane khoti purone mana musung ta kisa. Nang mo para ni mongke. Sinmo Siram khara jumya koloni. Bo blok khobjak. mungya blok Mongya kami bolok. Nin mongke dara. Ani mong Sukramani Deburma.